talk o. Osanobua, oh. My people, my people, viewers all over the world, I want this video to go global. See, my people, na who be that queen, that lady that was being dropped from the sky on the 12th of February? Oh, it's no any other person than Sweet Ivie. Sweet Ivie dey now better ogbonge plus one again on the 12th of February for Edo State, Benin City. Oh, my people, this is a woman who has a clear vision that can be shown on television. Sweet don dey invite everybody around the globe. My people, e no still end for there o. Na who come outside come wish Sweet Ivie happy birthday? It's no any other person than your lovely mother. Oh, Ekuno Pieka Eme. Ijue no gie okpokho nije okwo no e emi no keke ya uno mo. Ijue na ladian medene na dogu ogogo ye eme wewe. Happy birthday to you, Sweet Ivie. E no end for there, my people. Your lovely beloved brother Baba Spain, Baba Spain one of Italy for Brindisi, come still come outside come wish you happy birthday. My people, for more info, please contact this number on your screen. And your belovely husband, my people, is no any other person. And your belovely sweetheart come still come out come wish, use this video take wish you happy birthday. It's no any other person than Oboy VB one of Dutchland. Igogwe daddy, no be shoro money, Ogbigogbe one of the happy birthday. Once again, happy birthday to you. You see as you dey dance, dey change body so, let am be like this, because na so we party, na so we take kneel down. She don talk am reach like that, say ere nitante, ije nitante, even the cousin wey dem dey call Pasapasa, mommy say still dey there that day o. Viewers all over the world, let's go now, let's go there, let's go there.